Tsingrangba thapche hila kilache. Wedding ceremony of Rosila Chinglarü and Pokiba Dhongrü on 22nd of March 2024, 10 a.m. Ihsa yuchirü roh-i la roh-i. Anyüh nengdang, dangkhidangnang atsa khyonü, dangkhidangnang khyonü yuchirü zanü, nührü apüm yuchirü so. Chünye lang hiba nyümong arangcheh. Nü chinü, yucheba Khrista ko yuchirü balong bede. Ani ani küsanung, ko suro atümung la müita yuje choli nungba, yuchanung rocho tsali mama, nü jeki tsano malu ba. Kenyore, ihnü, achebade ako, tsino, o, hingkude, ayola tsino. Akhudiba, achebade la tsire. Jünirü künyiba. Nünü nü kheh tsang nü mari liba Rosila. Yuzeng nü mala choro. Leng kening kang nü ningka tsang. Sanang de ko tsai. Ailüm suro ko thangchi. Suro mütsa müto. Ko künyang. Lete müinung, ko tsungtinung, jiring chatanung, ko ratanung, asenang mütsa, yuje cho nunglang talinung, Tsingrangba ko licho, ko yutsirü, mülung bede, licho rama. General Rosila, nünü nü kheh tsang nü mari liba, kung liba tsü, yuzeng nü mala choro. Lenge nengdang nü ningchang, chang de ko tsai, ilüm suro la ko thangchi, suro amütsa müto, ko künyang, lenge müinung, ko tsungtinung, jiring chatanung, ko ratanung, asenang mütsade, yuje cho nunglang talinung, Tsingrangba ko licho, ko yutsirü mülung bede, nünü yuje, licho rama. Nü chinü, Abüdongba Tsingrang, licho ko yutsirü mülung bede, yuje cho suro atümung la müi tsangda liro licho cho. Nü jaba mi, Tsingrangba nü jide kata. Linung, müwajünung, nü jide kata. Ade babekya. Anyi ningcho tacho amüdhethsa. Suro atümung la müi mütsangda liro. Suro atümung la lomangda liro. Khüi imüshi liro. Khüi achangmüki riri nü liro. Tulasa achomüki, achomücharo so, müi mütsangda liro, anyingchoba linü, hütsü amüdhethsa, ade babekya, imüshi, yochatanungba, bekya. Hiba rangtu hiba nguchinung I khyang yangkitehcho sü bichinü. Ko ninglangrü chahnü amüsa tazichi, I pastor kihchonü, ade, ongliba, ko rosela, ani anirü thsanung, au atsu, ata amüsa ninglang seyochire. Shangnü shangnü mülichi, ihrü khümchobo, ihrü müwajübo, ihrü tsurü Abüdongba. Hiba nyümong arangcheh nengdang, nü khyang anengse, atichi, ahechi, apüm nü khyang jüre. Yanglilüm müwa Tsingrangba. Tsuzarü ongliba, tsuzarü rosela anyüh. Nü Tsingrangba-nü mütsarüta tucho nengdang, nü khyang tu anengse ko atichi amüla jüre. Chünye hiba amüsa kula, nü ninglang yucha mütsa kyo, suro amüla müi mütsamta linung, nü Tsingrangba jingte khüya nyingcho mümüla khyako, mütreba lede lümkhi limünung, nü Tsingrangba-nü anyüh kangla, lede hiba anyingchoba lümcheh nünü lisoh. Hiba nyümong tinü limikehde, Tsingrangba nünü kutsap ala khikeh nünü müwajü. Alude nü kongsa beba suro phamüling nünü tatikehjü. Anyüh tüla nyüh pati yangchumuchi. Kukong nurü kangcho, anü ula kangcho, anyüh yangchumuchi. Apümla nü Tsingrangba-nü ya ihili nünü müwajü. Nünü lümkhala, jingzasü nünü müwajüba. Nü yula yoni cholo, surase künyangnü linung, nü Tsingrangba-nü müwajü. Amüi yanglilüm müwa Tsingrangba. Hiba nyümong nengdang, nü khyang anengse, atichicho. Tsuzarü anyüh nengdang. Tsingrangba chahnü jingta kutaba kangde kingsa yuliba amüwanung jing. Chünyelang hiba nyümong tinü. Khüdu kang lidikehde. Nü Tsingrangba-rü amüwanung michah anyüh kang langnung, anyüh kang nü kihla kangmüjücho. Jingta kutaba kangde kingsa yuliba amüwanung jing. Khrista kong lithro nengla. Müwa